халық пучарыбе республикаран нумай што за иртереші. Куенебе яллатырық сен пиде хастар. Чавашын ри хулазым герайын сенден илашын мар. Кышал шеш пилі хулара шерім улды проект бұрнышланына. Візіне бұлышмақ ісінара шер миллион денге бұқсақуарына. Республикан тепхулынди халық пожарулырақ пулны курынат. Кунда Шубашкар сынзабатни илемледе себе сагр проект пурнышлана. Итларах нумай хутлы журтен кардыжзене дербеле себе балрашы. Шене Шубашкарба уладырда таватшар, шемірлері датаганаша пилікшер вырында халық пожары бейюз авертерне. Канаш сене уйрымақ палыртмалла. Кунда бурнагансем шулдава сене малагыларна. Элеватор территориенде Киев, Киров, Сад, Красноармейский урамызенде паян тагыр жол.